Paub ntev hnub thiab tuaj koom tham nkaus tes los yog. Tham txiv kuj tham xwb, tab sis tso koj Hmoob npaj nuj hnav tsho Hmoob hnav tiab Hmoob ib yam li kuv no xwb lauj, sis koj puas tham xwb las, yog tham ces mus xwb ka. Xav tham cov zoo yam no peb na, cov hnav ris los yog hnav tiab nplog zoo zoo ntawd thiaj ntxim hlub na. Yog li koj xwb mas muaj kawg hluas nkauj tab sis cov hluas nkauj hnav khaub ncaws nplog mab daus nram moo tsis muaj ka. Seb koj puas tham tham, koj puas tham cov hnav khaub ncaws Hmoob xwb as. Ub, cov niag ntawd nce pub dub dub. Ub, lam dub na, niam lawv thiab Hmoob dub dub xwb haj yam dawb ho. Saib seb, coj kuv mus saib sob. Yog. Hnub no wb pais teb tsis muaj leej twg li os, muaj koj wb xwb os. Li mas. Npawg Noov, puas tom lub los tod xwb tab sis mas, seb hluas nkauj puas nyob xwb pab. Ob tug npua ob tug no na. Paj thiab Nub, neb yuav mus dab tsi na? Wb tab tom yuav pais teb pais pauv zog na. Ob tug no, ob tug no. Los neb yuav mus ua teb no, tsis coj tus npawg no tuaj nram nroog tuaj, tuaj mus nrog neb tham ua si no na, neb ho tuaj mus teb ces wb nrog neb mus puas kam os? Ces pais peb pais teb os. Yog wb nrog neb pais yog, Maum Paj thiab Maum Hnub. Tham tid no ho zoo nkauj kawg thiab ho. Koj txhob thuam thuam cas hnav tiab Hmoob txaj npab, kav hlub kav cai tso rau dub dub mas tuaj seb zog dawb thiab ho. Yog nej mas ua tuaj ntau tsheej tiag tiag yog. Hnub, tshav kub kub li, peb muab toj khib no ntxuav tes thiab ntxuav taw ntxuav neeg peb mam pais os. Koj hle kuv daim tiab tsi? Thov txim os tus muam. Ub, thov txim os tus muam. Ua cas ntsej muag, koj saib tsis taus kuv li. Koj txwm hle kuv tiab. Kuv cov niag tog ntoo no. Koj ua tsi no rau hluas nkauj na? Koj muab hluas nkauj ua tiab hle tas li puas yog? Ub, suav hem tsis yog txhob txwm yawg. Tab sis suav hem zoo nkaus ci puas dawb kawg yawg. Neeg ces hais tsis dawb, tsuas lawv hloov tsoom tsis tsoom tsho, koj xav tias tsam dub no xwb na, dawb tshaj nram nroog na. Qhov kuv tsis tau pom dua, yeej tsis tau tham dua ib zaug li, thov thawj npaj ntawm lub neej xwb ho. Muab paj. Hnub no saib tsis tau yus txhob txwm hle yus tiab xwb. Thov txim tej phooj ywg no ntog xwb. Tag muag. Tej kiag tej dos yog. No yog nej li los? Ces koj mus tod, kuv nrog Paj nyob qhov no. Mus no, koj muab tus nkauj no ua teb hle lawm koj mus ntxias nws tod na, ib pliag kuv mam los. Twb tsis chim wb xav xuas qaug rau kuv xwb. Pais ntxias mas pais. Tsuag txhob tus ntxawg. Cov zaub no mos tshaj plaws li os. Yog kawg nej cov zaub tej no mas mos tshaj plaws li os. Zaub mos tshaj plaws yom. Cov tsw tsw qij tsw tsw dos thiab no. Mos tshaj plaws li os. Yog, wb puas mus tod na? Pais los? Ua, puas kov dej ntws los? Xauj sab dej puas los na? Khoov xauj os. Dej puas los? Los, ces wb pais seem laj laj tom wb. Dej mas los loj tshaj plaws li os yog. Tos no, tos peb mas. Txhob chim chim mas. Txhob chim, ntshe kuv txhob txwm, ntshe kuv txhob txwm rub koj na, twb yog tias kuv ntog kuv thiaj rub yuam kev na. Ho yau, koj tus ntawm koj es twb saib tsis taus kuv, koj pom kuv li khoom tas puas yog? Kuv niam pom na, kuv ntog tom koj pob tw xwb ne, rub tom koj pob tw, pom tom pob tw xwb ne, twb tsis pom dab tsi mas. Ho yau, es koj puas paub na, kuv twb tsis hnav ris hauv qab na. Koj twb muab rub hle ces koj tsis pom tas mas. Koj cia muab koj li kuv saib na. Pom tom pob tw tuaj xwb, tsis pom tiag li ho. Txhob dag dag. Muab kuv saib tam sim no. Kuv twb tsis hnav ris na, tsis hnav ris nkauj ntxawm na. Tsis muab los kuv saib na, tsis muab los kuv saib mas tsis mus li na. Es koj tseem hais tiag tiag li na. Tsis tiag las. Es kuv pom tom pob tw tuaj xwb koj tseem xauj tiag tiag li. Hais tsis tiag las. Xauj kuv xauj, xauj kom koj zoo siab. Zoo no xwb. Hais tsis zoo no xwb mas khoom txiv neej ces tsis zoo no xwb mas. Tus niag zoo ko xwb xu siab dhau. Tsis, xu siab los yeej yog nej li os. Nej thaj teb thaj no los? Ub, nej cog tom zoo kawg yog. Ub, zoo tiag yog. Tos lawv tias nyob pem toj siab no muaj dib muaj taub muaj taum, ua rau qab qab no los tuaj txog no, nej cov taum tej no yeej zoo heev yom. Es wb yuav mus dob nrog qhov twg no? Dob ntej tej no xwb es tos Paj nkawd tuaj rau peb mam dob. Dob tej no? Dob. Dob tej no los? Dob tej no xwb tiag. Ub, nroj fab kawg thiab los yog. Ub, nej tej taum no mas zoo tim tas, nroj tuaj ze hauv paus taum luaj li. Ub, nej cov taum no mas pluav txev xwb, tawg pleb nrees xwb ua ntuj yuav os. Ub, nej cov taum no mas tawg pleb nrees xwb, zoo tiag tiag li. Kuv tuaj thawj thawj npaj no xwb zoo tiag tiag li. Ub, nej cov taum pem toj siab no mas zoo tiag tiag, pluav taum mas loj loj pluav txev yom. Zoo mas. Cas koj pheej xyu luaj tsi na? Tsis muaj tsi, pom nej tej taum zoo pluav loj loj no es zoo siab dhau. Pheej hais taum pluav taum pluav tsi na? Ub, koj saib seb tej pluav taum mas loj tsis loj, peb nyob nram nroog mas yeej tau kheev pom dua li. Nej twb tuaj dob me ntsis zaub taum lawm los? Li ntawd ib nyuag koog no. Ua cas tas no neb mam tuaj? Tuaj li li nkawd peb no na. Ub, ob tug hluas nkauj Hmoob npaj noj na, ci puab mas dawb tas. Dawb ua dab tsi no na? Ci puab mas dawb tas tas. Tsis nej koj ntog tom koj twb pom tas los? Pom ntawd thiab tseem pom tshaj qhov ntawd lawm thiab ho. Wb mus dob taum na, ces nws dob sab pem kuv dob sab nram no, kuv khoov kiag nram qab xoj mas zoo tiag tiag yawg. Ub, niam laus, ob niag Hmoob paj tag ntawd na, muab kuv hle tiab tas ntawd, mus txog tod kuv npau taws, kuv kom nws cia li muab nws li kuv saib no, nws muab nws li kuv saib cas tib tug niag ntawd. Ces koj tsis pom tas li? Ua yog kuv tsis pom tas. Koj pom zoo li cas na? Cas koj cov niam muaj lub tswv yim koj thiab os? Ntuj, tib tug niag zoo li ntawd, kuv xauj es tib tug niag tsaus tsaus zog, tib tug niag txawv txawv. Zoo ntawd thiab os. Hais tias kav liam mas, li ntawd kuv pais tsev lawm. Ua ntawd lwm zaus mam mus dua.